Ama biz annemi beklemeden başlıyoruz. Bekleyemedik arkadaşlar sabırsızlığımız. Hemen bütün malzemelerimizi çıkardık. Önce hamurunu yapacağız. Önce bir tanıtalım ne için? Tamam. Hadi gel. Burada karamel çikolata. Al yumurtanı. Benimki kırıldı, seninki kırılmadı. Şimdi ne olacak? Bekle dur, ben şu anda alacağım. Bunu çöpüne atar mısın? Getir. Ben atayım. Daima Koşat yap. koşat. Anne, Tamam, bu sefer rica edersen biraz arkana atar mısın? Sandalyeye basın. Benim yumurtam oldu. Benim de. Peçete vardı. Peçete var şurada. Dur önce ben. Anne bu Al. mu? Al. Anne muz almış. Tam da bakım yapacağımız muzları almış. Orada yanına bu lekelerinizi temizlersin. Bak. Evet arkadaşlar şimdi sıvı yağımızı döküyoruz. Şimdi onu sonra koyuyoruz. Bir çay bardağı un. 6-7 kaşık şeker arkadaşlar. 1,5. 1,5 su bardağı. Süt Anne krem şantiyi ben dökeyim. ekledim. Anne krem nerede? Öyle çok ki. Hemen çırpalım. Yavaş yavaş koyuyoruz. Koy biraz. Şimdi kabartma tozuyla vanilya. Şunları böyle ekleyince önce un değil ama neyse koy. Koy. Tamam. Zıplamasın da ya. Arkadaşlar bunu böyle hemen direkt basmıyoruz çünkü onlar her tarafa dağılabilir. Çalıştırayım mı? Şeklini almaya başladı arkadaşlar. Kıvamını alıyor. Şimdi takalım. Bir dakika biz tost yapmıyoruz ki. Arkadaşlar bu arada ben fişi çıkarttım da şunları çıkarıyoruz şimdi. Çok var çok. Biz tost yapmıyoruz. Evet hemen de getirdim. Şöyle getirdim. Böyle kolayca taktık. Burada arkadaşlar fişi çektik biz. Şimdi yeniden takacağım. Evet takacağım. Biraz kırılsın. Bu kivileri başka bir tabağa alalım. Tabak getir. Arkadaşlar bu arada bunu yağlamak için çakıl kaşık ve bonibonumuz süslemek için, cevizimiz, fındığımız, kivimiz, bir de muzumuz arkadaşlar. Şimdi ben muzu doğrayacağım ama. Çay yanıma gelsene. Hemen. Tamam, burayız. Çöp atar mısın?
Isırıyor ya. Tatlı yapışmış sanki. Evet. Çınar muzu verir misin? Evet arkadaşlar ısınmasını bekliyoruz. Biz de şöyle bir içine doğru. Bu kepçeyle ne yapacağım? Anne. Bu. Tamam. Anne. Şöyle göstereyim. Yeşile dönmeye başladı rengi. Şöyle basarak kaldıralım. Dumanlar da çıkıyor. Yağlama yapalım. Tamam geç bir tarafa. Koyayım mı bunu Çınar? Koyayım. Hemen koyalım şöyle. Dikkat et. Dökülmesin. Öyle değil. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Onu beklerken ne yapalım? Krem şanti yapalım. Ve fındıkları keselim cevizle. Krem şanti için bizim tam kutumuz var. İçine şuradaydı. Bir de çok arkadaşlar şöyle. Anne. Nasıl yapıyorsun? Ama nasıl yapıyorsun? Evet abla. Ben de yardım edeyim mi? Evet, sen şu tarafı kızıyorsun. Tamam. Senin sesini bozduktan sonra ben de kendim çekeceğim. Biraz fındıkla böyle büyük Ta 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 ta. Bir tık daha pişsin arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Ben de oturayım ablamla izleyin diyorum. Bunun kenara alalım da Çınar tabak verir mi? Fındıklar. Şimdi fındıklar doğranıyor. İstiyorsan oturabilirsin abi. Ben geçeceğim. Televizyon reklam olmuş ha. Oha ya ne kadar güzel olmuş lan. Oha perfect. Çekiyor da Çınar şunu süsleyelim. Ben şunu... Ne yapacağım? Ancak karşı... Krema galiba. Kremimiz güzel arkadaşlar. Biz kremalı biz de çikolatalı olacak. Anne. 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 Aa bunu ben sıkayım mı? Toplasaydım birazcık da. Çok Bak fazla ama öyle değil bak. Ver bunu. Ben yapamıyorum ki bunu. Çok fazla gidiyor. Anne. Evet arkadaşlar bizim muz ve kivimiz vardı. Ama siz başka meyveleri de koyabilirsiniz. Soslarımız krem şanti, çikolata sosu, karamelli oluşuyor arkadaşlar. Siz istediğiniz süslerle süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar şu an süslemelerimizi yapıyoruz. Ne diyor? Ceviz yapıldığımızı koyduk. Bunda niye kivi yok? Ha bu ağlasın mı? Sen süsledin onu. Çakıl taşı, bonbon ve istediğiniz pasta suyuyla süsleyebilirsiniz. Geçin onu. Evet.
Ay bu yanıyor sanırım. Bir çıkaralım. Çıkaralım. Ne yanması daha yeni pişiyor? Altı pişmiş gibi görüyor. Evet babayım. Aa ilk tadım sen yapıyordun. Ben süsleyecektim ama. Haydi anne. Benim şunu kendim süsleyecektim. Anne. O Perfect. zaman oradakini bir süsleyeyim ha. Ben Evet, süsleyeyim ha. Olur mu? Yeni Anne. çıkan, yeni çıkan siz süslersiniz. Ben süsleyeceğim hepsini. Arda süslemeyi bilmiyor ya. İkisini Karamel benim. Karamel benim. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Ya çikolata benim. Karamel benim. Karamel benim. Hayır. Hayır. Arkadaşlar videoyu sonlandırmak zorundayız. Annem uyanacak birazdan. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.